Nniɣ-am, manawiya? Tacfa-yi ẓir unjaq-it leḥya. Ad negg cwit n lexbar n tmurt-nneɣ. Jjit tnenit Tɛendect aseggas-a tehrac s ijj n rehrac d aɛeffan. Ura d ddellaɛ yeffeɣ-d cwayt waha. S uya ixeṣṣ i kenniw a zzay-s tisim ḥadur, ktar aytmatneɣ izedɣen deg ujemmaḍ-in i d-itaregguḥen ssajjan x tmurt-nsen. Maca waxxa yamni tamurt-nneɣ wa dayes ca ɣa tehnec d ddellaɛ waha, tayes aṭas mi ɣa iẓar bnadem. ما هي عاصمة هولندا؟ Lɛaṣima n Hulanda qaɛ nessen. Txawed. Cqa txawed dawa. Ruḥ, ruḥ ad teḥrud ar wanǧeft. Min xa k-icedden lemrac n Hulanda. Mmi-s n ṛṛayes-nneɣ ra netta yarzu tigr cwaɣeḍ n lxarij. Ya ɛajabata. Aseqsi amezwaru. Seqsi lmuɛellim xintu. Mac as-qqan i ṛṛayes n Hulanda? Hulanda wa ɣasen ca ṛṛayes. Nihni ɣasen ṛṛayes n lḥukuma wa ɣasen lmalik amenci. حسن جدا. Mcit la carte-nec. Mcit. Twarix i txeṣṣ ad as-nini. Ihedder amek taḥenjaḥ bra lexbar-nnes. Ini-as nekk. Taḥenjaḥ temrec temrec. Pasaport-nnes uca qḍari. Tiwca-yaw-d lwalidin-nec a wa nirɛasa. Aḥeqqa ttuɣ. Imma-c ad t-yerḥem Ṛebbi. Yaw-d baba-c wa. Wa tettaw-d akk cra txancet n ssekkar. Ssekkar n rqirba. Ini-as ura i baba-c awi-d txancet n ssekkar. Qa 40 yum teɛdu. Mra texsed ad tegged ccwaɣeḍ n Hulanda, ad nemɛawan nec d cek. Nec a c-ɛawnex ad tawid iǧi suma. Cek ɛawen-iyi ad awiɣ baba-c. Nna ma yarɣ di rxam. Ammas ur tɛawad i wawal-a. Cemmar min teggeɣ, teggeɣ s wur-inu. Aqa-m ismawen n 10-nni ineǧḥen. Ixs ad asen ad xeḍben. Qa iḥudrin ad ɣaneɣ usin-d. Iqqim Itri, mmi-s n tḥeddut. Ura netta ixs ad isseɛdu. Neccin ɣaneɣ da ddimuqraṭiya. Anta s ɣa ggeɣ? Netta wa d-yusi. Ruḥ ɣas cek awi-t-id. Ara ǧa tarbiḥt. Aqqimeɣ ɛad-nec. Ḥcuma xak a ssi Ṭaher. Mra ɣa nreḥ tɛermed qbel beɛda ad c-nessewjed ij n lkas n watay. Aya tani xat nsu di min d-igwan in ca Allah. U ɣari xbar ɣawem d acu n termrect, tarjum ad tmercem. D tnayen, wa ǧi ɣa ict. Ay, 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 ad ig Ṛebbi lbaraka. Si xintu min trajid. Punt ara din ira ca sseɛdu ɣ imtiḥanat, ɣa xeḍbeɣ ca n ict n zzasent. U qa twarid ssi Ṭaher qa da weḥdani. Ayya, min teqqaḍ a ssi Ṭaher. Cek necḥ zi mermi. Ɛawed necṭaḥ bra limtiḥan. La wa iɛedder. Wala bud zi limtiḥan. Ta d ddimuqraṭiya. Min da tegged cek ɛad? Ruḥ ɣer ccɣer-nnec, yallah. Ara llac, tumi teqqaḍ am war iɛedder ɣas lḥeqq min iqqas i xintu. La bud zi limtiḥanat sseɛdu. Amec abqa iḥudriyen. Qa ca bwa ssi wala ddimuqraṭiya. Seqsayi nec, seqsayi nec ddimuqraṭiya. Nekk a nxeddem zzays kull nhar di lǧamaɛa-nneɣ. Illa ca twarit tqeṭṭet n ufsur, dɣi tɛemmaṛ-it d akkal. Bunt ar din. Aqa-c sbeddeɣ ad awiɣ ict n tdellaɛt. Ih, ya Mric tamercext. Ad arreɣ amcan d Rotterdam. U ad ay-ɛezmeɣ lqunṣu n Hulanda. Ucek, ḥetta fac cek ɣa txedmed diha di Delft. Ma yemmi Delft, wa ǧi di Rotterdam. A minzi din ijj n ljamiɛa temɣar u temɣar s waṭṭas. Din ijj n professeur zi Muhenna, d amdukr-inu. Ax ak-t-weṣṣiɣ. Xeddmen din ca n tmesrin timeẓyanin, taḥt di computer. Maca aqa necc d lmuɛellim wah. U taḥ txedmed d lḥaris. Lḥaris wah? Imi thazzer, lḥaris lɛam. Wala d lḥaris lɛam wa iɛedder. Lmuɛellim ad yexdem d lḥaris lɛam. U di ljamiɛa ɛad. Wa si txedmed lḥaris wa ḥafi. Ad txebbid raɛwin, ad tawid ad tarrid di ssaḥa. U ixess-ic ad tessned a ssi lmuɛellim, qa mandat n lḥaris n diha xar zi mandat n lḥaris lɛam n danita. Iwa mi tennid? Si Ṭaha. Mebruk. Tnejḥed. Ass n ssebt as-d akemmic. Tebbet ixef-nnec. D mmi i k-id ɣa yasen, wa ǧi bu necc i k-id ɣa yasen. Iwa maɛlic. As-d-tiwid ak wayawya. Wa tettawid ak cra txancet n ssekkar. Ad nayt txunca n ssekkar. Ict i cek ict i mmic. Ssekkar n lqarb, yac? N lqarb, wah. Aqa-c gay taḥfit ad as di tteswart. Ad teffɣed di muḍa deg Hulanda. U necc d amezwaru i t-ɣa yeggen di Lmeɣrib. Acu wa d neccini? Wah, marwa d tzemmad ad kkaɣ. Teggent Ihulandiyen, wa tent-tegg necci. Aca qadur. Maca wa tɛetta, ad txecc ɣa 25. السلام عليكم. Ac kem-izen cḥal buctani taɛ d Hulanda. Wa tfaḥ-aneɣ cwiya, yesfaḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ya ziɣ netta lefraḥ da taxeṣ. Kent tura had cci tmra xsed? La walu. Maca ɣa k-ḍebbaɣ. Ak ccɣel tawraɣ d uzeggaɣ ad ttakkaḍ had cci. Awit. Mi teɛjeb tura n tefrawt ma rrḥiḍ. Tnin rrḥiḍ. Xay nga am rrḥiḍ bran. Ha? Ala walu. Ɣas yeɛbeɣ-as ca teṭṭes meskina. Ɛafak ṭṭes. Nehra ma tessiwred. Xak cek ad ggeɣ marra min texsed. Aqac, fuq kul ura lcci. Ɣak ɣa teffɣeḍ necwa. Cek sad yac nec sqat. Mina tuca dur da Hulanda. Qilun teḥramin. Cmi ɣa d-kkunun yaya? Umi tegged? Hiya tmur deg ḥedd. Raḥit. Mac n-tuɣa bɛda? Tuɣa cmkis? Ya wallahi ma dayem teqqim. Wellah ma xerfeɣ-t. هي يعني أنا وليدي، عساس كتعرف الخارج، تاويت جميلة. Cekk swaɣeḍ. Yak xnit trid باي باي a baba. باي باي a baba, باي باي. باي باي a baba, باي باي. Aqcic uɣenni yeffeɣ-d d jdid a baba. Axaṭar. Yalla yeffeɣ-d. هاي، هاي، هاي. يا خو مجلس غادي كده. Qa ḥar d 5 a baba. Ima, ima. Ɛad 5 nniɣ 6 qa, qa ɛad xedmeɣ nniɣ. La, xseɣ a c-iniɣ wa tettu rɛaṣa wa, qa ɛad yedden. Ruḥ qidi ṭumubil. Wa yalla ruḥ. Wi tira. Nec. Haqqa. Awt, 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 awt. Awt, awt, awt. Awt qa walu. ما هي عاصمة هولندا؟ أمستردام. جميل. وبماذا تعرف هولندا؟ Nnuwac, tisira ukeccuḍ, fromage. ممتاز. Mac as-qqan i Hulanda bra Hulanda? Timura yudan. Awt la carte nec. As-nessefti awd i yemma-c ad txeḍbed yeǧǧi-s n Hulanda. Wa tettawi dakic txancet n ssekkar. Ssekkar n rqareb. Cmi yexsen. Wa sexsi muṭan wa taḥt seččet. Wa ɣari wuluḍ. Ar ɣa yaḥ taddaɛuc ad ẓẓaǧǧeɣ. Di tmeṭharin i di hemzida. Min umi tnekka. Amani terhid ma qa ssawareɣ akic. Ura d aruḍ-inu ay seǧǧḥ-it ẓaǧǧit. Uqa d acu i nixef ass-a d nhezzet. Qqim daɣ ama d ureɣt. Alla baba qaydi. Aqa ccabab-a ggin-ax abrid n Tizeft ar taddart-a. Min umi yeḥra ubrid n Tizeft, mara ulu tahendect ad ddellaɛ. Amud n ddehn inani. Tɛejben-ayi ddehn ammu. Mri k-iznusa, irini ur iḍarnaḍ. Qarrbent-id ɣari. Tḍerqent i triwriwin ad xzaɣ. La, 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 wa d aca. Ruḥ sqeḍɛent tmijja mliḥ bac ad tḍerqent i triwriwin. Tcaran xmadi yesɣi ḥram n wahanix. Wi ǧǧen cna ucemma yeǧǧi. Iya, wa tixḍaḍ. Inca yemma uxafi bu Sidi Ṛebbi-nni. Aseggas-a ad nemrec wečč-mac d amezwar. La baba, nec wa mačči xca. La, ǧǧa tmerc d aya tejja. Nay, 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 nay. Ya, ya, ya. Ikbin yufa-d, ra yeddez nefdiḥ. على سلامتك. يسلمك. الحمد لله. مش مليح؟ مليح، مليح. الحمد لله. على السلامة. مليح. يسلمك. الله يسلمك. أهلا سيدي وما. على السلامة. مش تيوض؟ مليح. Lḥamdu lillah a jeddu-nneɣ. I kenniw i yuɣin. Ammas ur teẓrim min ǧi s Hulanda ni. Yallah, kur x mas iwḍ yemma-s. Ahlan. Mliḥ. Mliḥ a yayyaw. Texzar ak učma ca, texzar ak ǧi s teqber ad i-tawin. Taf-ac cek nqeddem nna imixen. Mayemmi zeɛma nna imixen? Wa, zeɛma dani tiri učma niɣ lla? Učma wah, maca iddi-s lla. Nettat ad tiri di Rotterdam. Iwa ɛad ḥsen. Subḥan Llah lɛaḍim. Tufid-it wa xseɣ ad ssiwreɣ ak arric n Rotterdam. A kis neg tacniwin. Mana tacniwin-a? Iwa tnumi qqan tawama. Tfehmed a yemma? I manis arrayes-a? Arrayes n Rotterdam. Win izzan ɣ zi tmurt-nneɣ yuɛren. Netta xasen iǧen d arrayes i tmurt yudan. Jari da kif cɛad ur fhimeɣ min d-iwin iddi-s n wetma, ɣa arrayes, ɣa tmurt yudan, ɣa tmurt yuɛren, ɣa tmurt yeẓẓren, tacniwin. Buziyan, ma teqber ad tiri d lmqeddem n Rotterdam niɣ lla? Ad iɛder ad ddura. Ad iɛder mayemmi, netta war iɛder mayemmi. U ktar ɛad, mara nga tacniwin jar jamaɛa-nneɣ d jamaɛa n Rotterdam, mani iḥkem mmi-s n tmurt-nneɣ. Hiya iɛder. Iɛder, wa iɛder wa. Ktar ɛad mara mceɣ ǧi-s n wetma-c. Ad iɛder s zzyada. Zid akid-i, zid. Nican a ṭaḥ ad txeḍbeḍ. Xseɣ ad wḍeɣ ɣer lxarij. Zeɛma ad semḥeɣ di yemma? Yemma-c waha. Ulac. Ɣar ruḥ mara texsed. Cur ikessi bu s wemmus. Waxxa texseɣ cem. Nec ad raḥeɣ. Ṣafi, ruḥ. Araḥ ddawr, mani teggwam? Mani tiri di Hulanda? Ulac cekk ad ṭaḥ Hulanda. Iwa tyucca zi cxak. Ṣeɛbent-sent timɣarin di lxarij, ɣarsent tirelli. Neccin ɣarneɣ timɣarin di tneddam, tgent min xsent. Maca mara xsent tgḍar iḍ udem ɣa yeksent. Netta ɣa yeksent ɣir tqubardi. Wa tsetḥin fell-asen yessi-s n midden. Cmi tni wa tsetḥin? Mi deg tagwanit-a. Yak ssiwreɣ akim. Netta cmi ɣa iɛebban. Wa ɣa-c lḥeqq mi tged ammu. Waxxa d učma. Waxxa d učma-c. Wa ɛawed kan cka wis ggiɣ walu. Ka ssawreɣ kis wa. Aqam seqsi itri. Yessawar akid-i waha wa da yeggi walu. Wa ssawreɣ cka ṣaḥbi. Zid akid-i, zid. Iwa ha, ma qmum ruḥen ɣir tqubar. Wi tɛawad ad as-tesqaḍ. Waxxa d uma-m, wa ɣa-c lḥeqq a cem-yegg wass niɣ a kim-imneɛ. Siwer, min d-inni? Xseɣ a m-iniɣ xaf-k ssewsen xesrat tiɛeffanin. Kunt d učma u tɛizza xafi. Texseɣ ɣas illa rxir. I mayemmi kis tmenxi? La, la, ur d-tmenxi kis, ḥaca. Ka twarid necc mamec negga. Ka tessned nnit. La. Nec wa twariɣ walu, wa ssineɣ walu. Nec ssneɣ tamɣart ɣas lḥeqq-nnes ad teg min texs. Am nettat am aryaz. Wa nican, ɣam lḥeqq. Ura nec am nit twariɣ, aḥeqq lalla tamzida. Iwa, xzar day. Ilmuz mak umi sxaɣ kul iḍ izumar i tudart-nnes. Wa baṣ. Ixni texsed? Mi cem-yuɣin? I temlex-k imuman? I maɣa wa cem-ixḍib? Tuɣa ixs. Maca rexxu mi tusid cem, muḥal. Qa injeḥ ad yas a cem-ixḍeb. Ya tabuhalt-a, wa taggad. Nec wa meččeɣ ḥedd. Manaya itegg-it baba-s ɣas. I nec qa ttiraɣ akid-s. Braxtx. Teɣrid xarsum? Lla, remḍeɣ weḥdi. I mayemmi tesnufad? U mamu ay texs ca? Ixs ad lemdeɣ kuzina. Tenni i ɣa inefɛen xmi ɣa merceɣ. Cun mamec-nnem, aǧi ca aked yina. Aẓmet ad necc. Aẓ, min yuɣin? Min yuɣin wečma-inu ɛizzen? Yak ma yesxeyqi-c ḥedd? Lla, neɛya cwayt nec d Jamila waha. Iwa kenti ad ggex atay? Lla, ɛafak. Nec ad uyax. Uca nemẓa. Amamas. Aɣa, ixeṣṣ-ik a s-tessiwled xa ma teqbel ad tawi nec. Neɣ wellah ma ad nẓar di lḥayat-nnem. Fehmet? Ssneɣ da temɣart a baba. Nnan ma nextad ayam-nni, nec wa ǧǧiɣ ca tamɣart. Ggiɣ funara, Mḥend, ad xemreɣ acewwaf-inu, ḥwajeɣ. Ssneɣ a mmi, ssneɣ. Ɣar-k lḥeqq texṣa temɣart. Tufid ay txaṣṣeɣ dayes. Min d acu i ɣa d-iceddu? Ɣar-neɣ texdem dani. Lla baba, inemrec. Ḥakim, mayemmi ixi-k lḥal-nni? Maɣa mayemmi, uya nettat d tameẓyant xak? Wa, qa maca d tameqqrant xak. I nec mayemmi, qa nettat texs a c-tawi cek. U ɛawed, wa iɛedda ad teqqimed weḥd-c a baba. Wa ssineɣ mani ɣa traḥed cek. Tufid ay xseɣ a kic-ssiwleɣ di manay. Subḥan Llah lɛaḍim, a mmi, tufid ay xseɣ a kic-ssiwleɣ di manay. Aqay, siwel. Lla, siwel cek d amezwar. Ɣa siwel cek d amezwar, qa cek d baba. Ma tessiwled, ma d ac-mɛazeɣ s tbesǧa. Xseɣ a k-traḥed ad xeḍbeɣ. Ra c-tufid xseɣ ad ac-iniɣ a k-traḥed ad xeḍbeɣ. Nniɣ-ac, wa ssiɣ min s tqeyded. Iǧǧi-s n Hulanda. Ra annect-nni qeydeɣ iǧǧi-s Hulanda. Baba. Wellah lɛaḍim a mmi, ula ɣa k-lmadeq mmi am baba-c. Nnan-ayi wa iɛedder a baba. Ɣas ddimuqraṭiya kulci iɛedder, qa ra wa iɛedder. Seqsa baba-c iǧa d ṛṛayes n ljamaɛa, ixeddem rebda s ddimuqraṭiya. Sḥess-d a mmi, sḥess-d. Nec a k-ḥaɣ ad txeḍbeḍ, cek a k-id-raḥeḍ ad xeḍbeɣ. Wenni ɣa t-ixḍar zayn ɣ iǧǧi-s Hulanda, bṣaḥtu. Iǧǧi-s n ddimuqraṭiya ɛelman aktarita. Kemmel xuṣṣi ɛan nqecwa nec a mmi, kemmel. Timesrayin ggurent mliḥ. Rexxu i texs a nemsefham mamec ɣa negg a nixḍar, a nexḍeb issehǧen iǧǧi-tneɣ. Wi da yessin passport-inu? Baba? Ad neḥtaj i zzewjiya. Necc wa xsex bu ad mercex, a ɛibad Llah. Nniɣ-am ad tmerced, iwa ad tmerced. Mara texsed wa tmerced, wa ǧi-m ɣa-k deg Hulanda. Necc iǧis n Hulanda, ad ɛiceɣ di Hulanda. Cem d iǧis n Izɛumen, ad teqqimed deg Izɛumen. Waca bra lefhamet. I mayemmi day tejjid di Hulanda? Mayemmi day tejjid armi mɣareɣ, nnumeɣ ik tudart n wemcan-nni? Asqa, asqa uqqa baba-m. Necc i cem-d-yejjin ad am-ggeɣ min xseɣ. I necc melmi xa ggeɣ min xseɣ? Ad tmerced. Necc nniɣ-ac wa mercex ca. Nniɣ-am ad tmerced, iwa ad tmerced. Iwa ad tmerced. Knina. Qa-yin ɛad wa k-id-fiqen a lfujeḥ-iw. Wa ffɣen marra. Mayemmi kis-teṭṭfed taɣennant? Ini-as wac ad tegged min texsed. Nti zun ma uxlek. Mamec iga ad ggeɣ min xseɣ? Tini nexḍeb nqu-t xaf ijj n danita. Rustx, Sidi Ṛebbi d ameqqran. Brother, necc wa tɣendax ca. Tejja-yi weḥd-i meskina. Ay ḥedd ṣaḥi ckuret. Cem ad tegg tamara-nnes ula tamara n tweḥda annect. Ur is-txeḍba tafennac. Niɣ ḥeqqa cek ad txeḍbed iǧis n Hulanda? Baba mi d-yagi d uci-tis i yiǧ n Waɛri Mḥend Waɛri Muṛ. Zaɣ uma mamec d-yegg. Tjarrbed-nni bas ca? Xas ssneɣ min d-inni. Amek ɣer xala, i abrid ɣer baba Muṛ. Nekk ad raɣ ad ɛermeɣ irefqin d umzida. Ad nḍreɣ yemma. Sorry, Faḍil. A Ṛebbi xas raḍiḍ, ɣas ur yarhef am ɛenti-s. U mac d awem-nniɣ, rexxu i texs a nemsefham mamec ɣa negg a nixḍar, a nexḍeb is tahǧen yeǧǧit-neɣ. Ma ɣa wi mčen? Cem! I wi ɣa ixḍar a nexḍeb? D neccin marra yid-neɣ. Necc iǧǧa d baba-m, necc ɣa ixḍar weḥd-i. Yemma-s. Tamɣart tḍaffa aryaz-nnes. I ɛenti-s. Rajat, rajat, ay iwdan. Qa necc i xa imercen, wa ǧi ca kenniw. Wah, cem i ɣa imercen. Maca d baba-m, cem i ɣa ismercen. Baba-m d yemma-m. Ura d ɛenti-m. Ah, cwa cwa txaw. Qa s umsawaḍ, kulci ad iɛder, u kulci ad uma t-ixḍa. D amezwaru, ad ssiwren inni d ɣa yasen ig unexḍab, yemma-s niɣ d baba-s. Wenni ixsen zzaw ma ten-yesteqsa di ca, wac ad ten-yesteqsa. Si ssenni, yemma d baba ad ixḍan tnayen tnayen yijjen. Amezwaru d wis tnayen, yeɛni arbaɛ s kulci. Ɛenti Ceṭṭu ad t-ixḍar ijjen, minzi nettat tessen mliḥ inexḍaben i d ɣa yasen. Manaya ixs ad yini ad t-ixḍam xemsa inexḍaben s kulci. Iwa necc ad saynu, ad taf ca tɣas nguru. La, cem ad t-ixḍar trata zi xemsa-nni m-ixḍan nitni. Trata? Necc beɛda qebreɣ. Raja a ɛenti. Qa ɛad wa kemmreɣ. Xmi ɣa t-ixḍar Jamila nneɣ trata, lxedd-nni ad asen-rreɣ aɛawed ḥuma ad ssiwren nitni x ixef-nsen. U necc i ɣa ixḍan ijjen zaysen. Wah, maca lla. Baba-m d yemma-m ad ixḍan tnayen, i zi ɣa t-ixḍar cem ijjen. I necc u xafi bu yaɛbini? Lla a ɛenti, cem ṣafi tixḍaḍ. Min ixḍa ɣa tsaynu min ixḍa. Ɛenti cɛad ur tixḍa ḥedd i yixef-nnes. Mi teqqad a ɛenti? Ma ɣa wa xafi bu yaɛbi ad merceɣ. Zi xemsa-nni ura necc ad ixḍaɣ ijjen i reɛma-inu. Baz yemma-m a ɛenti. Xir n Buzyan, ɣas icu nexḍab wadda wa ixriq tayyawt. Xir n Buzyan. Uqɛad um yaẓem tiwra n rrbeḥ. Rada, ra deg ujemmaḍ-in. Si, lḥemdullah ɛla slamtek. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Ɛla slamtek a Kfa. Mamec tiwḍeḍ? Mliḥ? Wa si min yeɛna ɛentara qaɛ. Mani ɣa taf cnu si ṭṭaɛa u čma. Qqim tebɛed u xas itḥec. Acna mamec tegn beẓẓawẓ-nni uzzun ɣer cwaɣ d waha. Ma tessned mara d wreɣ d lmqeddem di Ruterdam. Waci txessir ɣer nsib. Ccawahid ad actakwaḍen tar taddart ɛla ḥsabi. U timura deg uɛebbuḍ n Ruterdam ḥesb-ihent xafi. Ruḥ ɛawed a wečma. Iwa xaṭ seg wami xsen ad idun lmqeddem n Ruterdam. Imac as-ɣa neg iman-aya a Buzyan-nneɣ? Si ṭṭaɛa ɣer ṛṛayes-nneɣ a wečma. Iɣa yiri ncallah ad gwarnam. Ad ikk lmuɛalaqa karret Ruterdam. Mizid taqisnis. Twarid ttezyiɛ-nni tɣessant deg danita. Ad yessaqeɛ weltma-s diha. Ad yegg pasapurti azeggaɣ. Qa tessned nnit mac tayag ad yegg walu. Iggud ad yesmeḥ mamec ggint ca n temɣarin. Yusa-d pasapurti-inu a wetma d arrubyu. Wa ddiɣ ad azeggaɣ waha. D ijj n taddart, tnayen lfacaḍat di reɛri n ccix n Uterdem. U s wadday ad yesɛazem di lqahwa iṣebban. Wa ɛla ḥsabi a wetma. Maca qa Si Ṭaher yemɣar, Jamila. Yeɛya ad yiri yemɣar, wa yettiri yemɣar annect n tjezziɛa-nni d ajdeɣ yeḍba di Ruterdem. Twarid rruxṣa-nni tuɣa tuzed tgedda-nni tecɛam izeggamin. Netta yecɣ. Iwa mi tennid a wetma? Xalid? Qa wa d ayi-tennid. Min yeɛna unexḍab lli da yeḍebbar? Am tini yemma ma tayyawt. Iwa ini yemma. Iwa ɛawen-iyi ǧǧa nejmeɛ rruḍa uca ad am-iniɣ. Iwa mi tennid a Nsim? Iwa ad xḍar ḥsab-inu d amezwaru, uca nẓer mɛak. Kaṭ Ɛziza i tettud xak naqis. Maca wa tettu rrayes da illa rrayes diha, yusawi aṭas n wagira. Naqis aṭas n lehmum, tufawi. Nec ad awiɣ rrayes itɛumen. Xali Buzyan ad idwer remqeddem n Rotterdam. Uca tafwaɣit xi ssirxa. Ra da, ra diha. Ra ccama mammas. Ataf wac mi txi ssirxa. Ax am-ḍebbaɣ nec ad traḥed ɣer Rotterdam s certificat-nni. Twarid tawriqt-nni n tzeddiɣt? Tenni am tt-id-ig xali Buzyan, remqeddem n Rotterdam. Yemma-s n Itri. Tirḥem Ṛebbi meskina. Rxu Itri ad iqqim weḥd-s. Ima ɣa wa tiwid ad temɛacer? Wiyac texsed? Netta itexsaya. Maca. Camil, siwer min din. Mara texsed cemma tawiɣ. Nec? I nec mayemmi? Mara texsed cemma tawi daɛen nneɣ. Taf ula d baba ad yeqbel ad awiɣ Itri. I Si Ṭaher? Jamila? Azzuɣ akim ssiwreɣ. Ac mejjeɣ a Jamila. Ad raḥeɣ. Slama. Ik wil met je trouwen. Ik wil met je trouwen. Taṣleḍ akk. Ik wil met je trouwen. Telmed tawlandct. Tɣir d tidet ad t-tawid. Iwi tɣir ad t-yawi. D baba-c ma? Min yessinyali TikTok-inu? Cekk amezwaru wagi pirata TikTok-inu. Hey! Sbeddet niɣ ad tseqqtem snan yid-wen. Awi cari tilifun-inu. Feḍḥeɣ-t-id ad teffeɣ ɣer TikTok n Jamila nnec. Aḥeqq Sidi Rebbi xfi. Aḥeqq Rebbi Sidi Rebbi yesxariq. Tigi kan iẓri TikTok d Instagram. Acu la jerb tahulandt. Nec wa da iruḥ bu rḥar ra di TikTok, ra di Instagram. Nec iruḥ rḥar di Jamila-inu, wa zemmaɣ ad xceɣ ɣir bẓawzawent-nniw. Wa tnnim ɣer ḥeqqa waddi deg warinu. Di tarras ixs ad ixares mliḥ qbel ma d yuc iǧǧis. Twari ma resɛab d rebẓawz, iǧǧi ṭaɛet tasrit ɣer TikTok. Rḥani d as-tegg di Facebook. Wara ara tegg di Instagram. Ucan ɛasad, ad ssaɛdun di Snapchat, mara iqqim ɣas-n ɛad ca connexion. U tiwcas-n di tfuǧǧfan di Twitter. Mara tɛizzex am ɛenti ma wi Ḥakim, mmi-s n ṛṛayes Ṭaha. Imi ɛenti? Iwa d amezwaru, mmi-s n ṛṛayes. Maci gaɛ ṛṛayes ɛad, Si Ṭaha ucillah. Wis tnayen. Iwa hiya ḥesnayen, ad awiɣ ṛṛayes direct waha. Ṛṛayes ɣas ra ǧensa, ur tecmaḥ-nnu. Wassimin, tana tayɣa cwat ya ɛenti. Maɣa, ɛenti ma teqqim aṭbani. Mbruk xam ɛenti. Qa. Inna-as i baba qa Itri ixs ad yas ad yexḍeb. Iwa xmi ɣa tmercem ad tafit a wicma kis ɣa tɣuri. Qecca qecca tinifin tesqaḍ xafi. Aba yexḍeb waha. U ɛawed qa igga ad ikemmel tɣuri-nnes. Wac ad yexdem? Iwa xmi ɣa yexdem, lxedma-nni merḥba bih. Wac min as-twahha, min ɣa texṣaḍ? A baba-m wa itexs ca, ca n nnehra ma tuɛajid rxux di ǧǧyari. Min am-tenna? Wa tenni walu. Nec min das-tennit? Nniɣ-as ixdeɛ ɛinni-nneɣ. Min das-tenna nettat? Nniɣ-as wa tenni walu. Cekkeɣ di ca ɣas. Wa. Min das-tennit xafi qa? Wa ɛqireɣ. Cekkeɣ bu ɛqir. La ṣafi ɛeqleɣ. Nniɣ-as uma yecna d miɣis, u d isbutin ḥisiyen. Tɛizzent xas temɣarin. Cekkeɣ bu tɛizzent xas temɣarin. Zeɛma d uḥnin ak temɣarin, wa tent-iccit, wa xasent bu yesɣuyyu. Iwa mamec twalit, zeɛma tqbel ad ayi-tawi? Cmani ssneɣ. Cmani ssneɣ. Bda yemma teqbel, bda teqfel. Ukṣa, ukṣa, tinifin ǧǧan d lmeɛqul, ukṣa. Ur nec ẓuk ac ssiwreɣ. Wa burukt. Zid ssa, ssa. Kur anexḍab ad iksi tawriqt-nnes. Wenni wa ɣa iǧi bu tawriqt wa iɛeddu. Raja cek, dewwer ɣirin. Raja turnu-nnec. Nniɣ-ac dewwer ɣirin, raja turnu-nnec. Zid ɛdu-d ssaniti. Taḍerqent i triwriwin? Kakucent xafi rexrawat. Jamila? Zid. Zid. Min inna baba? Nniɣ-am wa itexs. Baba wa yenni walu. D imma yennan. Maɛlic, bessif ad tegged x yiǧǧi-s. Nniɣ-as i Jamila tixḍa ɛinni-nneɣ. Bac ad taf ad iɛawen ɣa baba. Ismi zi baba yettesri ɣas aṭas. Xenni texs? Teqqim tesqa. Cawri-nu yeqqar-iyi texs. Ismi zi taci ɣa kis ɛizzeɣ xas aṭas. Semma nhar ma ɛeddbeɣ ixef-inu ura nec ad ɛad xeḍbeɣ. La ɣa ruḥ. Ur tessined min dac yura Sidi Ṛebbi. Maci nec xseɣ acemma ur ixcem. Qa tɣa Ṛebbi teɛder. I min issen qaɛ ad ig sidi awmam? Iwa yessen ad yara isem-nnes s tefransist, yessen ad yira karati, tamɣart-nnes wa izemma xas iɛedda ca ḥedd. Ihulandiyen qa wa zzayes tiwin walu. Ɛawtani yessen ad yeg ca n rxam n ṭṭajin s beqruni-s, itas-d icna. I mecḥal tenwam ad tkecmem di ṣṣadaq? Ura d wečma-ya qa tezzenz qa ddheb-nnes. Aniɣ lla ya qa wečma-inu iɛizzen. In ca Llah, in ca Llah. Yuc icem baba. Iwa cek a wlidi? A mmi nec, nec aqa usiɣ-d aqa ad merceɣ. Iwa kkar a ḥnini, kkar. Mebruk xak a Ssi Ṭaher zeggi rextub. Qa ɛedreɣ-ak-d usiɣ-ak weltma d yelli-s n weltma. Tesnin isent. Ɛafak a Buzyan, ɛafak. Iwa ixeṣṣ-i zeggi rextub ad ḥateɣ aṭahula nec d umezruy Hulanda. Qa wa iɛedder ac nger lmqeddem-nneɣ di Rotterdam, mac tqefred deg wawar d umezruy Hulanda. Ɛisam Aburi. Ssi Ṭaher, ssitimeɣ cek i t-ɣa yawin mara wa tiwi xnec. Ḥit ka iɛerrisen-nneɣ testahel ḥsen zi ci ɣ bab. Cwa ɣari min xum ɣas nuffar xadum das direct. Xseɣ mmi ad iraɛ ɣer lxarij s min zimma. Mecḥal ma yeswa ṣṣadaq-nnes? U mara texsem ktar ad awem-d-aniɣ. Mayemmi, manayenni qaɛ? Min zimmi tarzut x Ajax Amsterdam. Maca ugin ad as-kcen viza. Rxu mmi ca, ma yuzza ad yawi yeǧǧi-tneɣ, ma yuzza ad iraɛ ca mak Ajax n usyar n reqcuɛ. Mmi d amuṭur ad yekk kurci. Ad yawi yeǧǧi-twen, ad iraɛ Ajax Amsterdam. Ma ḥend ad as-d-raɣen ɣer lmuntaxab-nneɣ. Iwa, tiri ɣer xir, in ca Llah. U mara texsem ca mmi ka macnawt a wem-t-id-aniɣ. La, ar d ac-t-nini. Yallah a mmi kkar, cen-asen rebɛa n llaqaṭat qbel ma nraɛ. Ḥamid Xawda. Min da ttegged? Min kem-yeggwanin? Ixs ad d-yas ad iyi-ixḍeb. Ɛafak siwer ak baba ad yeqbel. Wa a lalla, ma xseɣ ad teffɣed niɣ? Aqa-n rxu ḍiɛeɣ di concentration-inu. Ɛafak, ma ɣa-nec ɛawneɣ cek ɣa Jamila. Awa, mac wa ǧi bu rxu. Wa twilid gaɛ rray ad iǧǧiɣ. Wa taggad qa tnejḥed. Ɛlam Si Muḥ. Twalid mara wa mriceɣ iǧǧi s Hulanda. Wellah ma din tmerced, waxxa min ma yeɛna. Cwa da yeqqimin da ɣa ggeɣ weḥdi. Ass-a xriɣ Ḥesnayen. Mara truḥed ad k-icaḥ ura d nec. Ɛennan-inu ya Ṛebbi x ufus-inu, ya Ṛebbi x ttijara d kumpiyansa. Ar wa mi k-isidwren nican nican. Yeɣra ayen yectaben, u yeɣra ura d tahulandit. Yelmed itegg leḥsab, aqa twaram kulci yebna x leḥsab. Iwa zzi ssinni nniɣ-as zid ad tqabel filitiriya n baba-c, luxa lḥemdulillah, aqa-t mliḥ, yenjeḥ aṭas di ttijara-nnes, yeqqim-as ɣad ad yemrec, ad ikemmel ddin-nnes. Rumi mmi-c yenjeḥ daniti, mayemmi ixs ad iraḥ ɣa Hulanda? Wi yessiwren x lxarij niɣ Hulanda. Nec qa nniɣ-awen memmi ixs ad yemrec, wa ǧi bu ixs ad iraḥ ɣa Hulanda. Ih ya baba, mara usint-id ɛad Ḥesnayen, wa ssiɣ mara rxir. Ksqa, lqanun wa da c-itecbu lḥeqq ad tessiwred rxu. I ṣṣadaq, mecḥal tenwa ma ad as-t-kcem? Ɣa neccin war d-nusi ca nseɣ iǧǧitum. Taḥenjirt testahel ktar zi tmenyat. Tura semma-nneɣ iǧǧitum ad t-negg deg mumut-nneɣ. Nessen-ic a Si Muḥ, nessen-ic. Cek d mmi-s n xaw, mmi-s n ṭṭasir. Umi ammur ixzar-as i mmi-c anect n ssaniti. Iǧǧi s Hulanda, jjemt di ḥedd nneɣni tiḥdaǧ ad iger cwaɣeḍ. Selma-yi ya baba, selma-yi ya baba, ad awiɣ yeǧǧi s Hulanda. Vive ɛenti! Kemmel a Si Muḥ, kemmel. Ɛennan-inu ixs taḥenjirt, wa d-ibu ixs lecwaɣeḍ, Allah yehdikum. Wa ɛawed mara ixs akis teqqim da, ad teqqim. Wa ǧi bu ad as-ɣ-yekksen. Wa tenniḍ ɣa hiḍ a Si Muḥ. Rxu min yeqqim lqeḍ deg ufus n Sidi Ṛebbi. Zemma tekkam, rxeb akken ur d-yaweḍ ɣa haddaf. Wa neǧǧi-ten-nni di lxir. Ad Ṛebbi nzeggen f cwayt newḥel. Inna-c ixeṣṣ taḥenjart. Ina wa ssi mani ufin taxsect qaɛ. Isxar-ik x ukṣan-nnes, wa yetsetḥi. Ay hay, Si Muḥ da tares d aṣebḥan. Ma ɣa d Si Muḥ ɣa imercen. Si Muḥ. Itawḍ Ṛebbi wa zi mmu mliḥ, yac? La sidi, jawbeɣ mliḥ, ssiwreɣ x mmi mliḥ, u smeɣreɣ zzay-s s waṭas. Ṣafi, ṣafi, nessen, nessen. I nettat min tenna? A lḥeqq n Ṛebbi tuɣa tefreḥ, tɣennaj, tban-ayi-d teqbel ad tawi aɛnan-inu. Wellah ma ddin tawi ca n ijjen branc. Ḥakim-inu, ma ɣa teggid a mumi-inu, ma ɣa? Waxxa d baba-c lla? Mayemmi da ifeṭṭeḥ a baba, mayemmi? Mayemmi wa ttawi ca n ict nneɣni? Ruḥ awi ca n ict nniḍen. Tɛawned mmi-c ra cek mamec igga Si Muḥ. Mayemmi kidi tegg lḥas-ḥas, mayemmi? Ma ɣa a Ḥakim-inu, wa tugi ad tfehmed i baba-c, ma ɣa, ma ɣa? Qa nettat di tewwet hada, din ijj n lḥajet qqaren-as ɣana, qqaren-as mezri. U xmi nniɣ ɣa yiri, ixeṣṣ-ac wa labudda ad tɛerred, nniɣ-ac iḥaseb ixef-nnes. Ncem wa xseɣ wa ggeɣ lmunker g ixef-inu. Ma tfehmed aya, mi ma tella. Iwa gewwed ɣana-nnec d mezri-nnec ɣar ca n ict nniḍen. Ca n iǧǧi-s Uliman, ca n iǧǧi-s n Fransa. Mayemmi iǧǧi-s n Hulanda, wa, mayemmi? Iwa bac ɣas ɣana deg iǧǧi-s Hulanda. Wa ɛawed ɣana nettat did-neɣ i tgewwaden, waǧeb, wa neccin i d-itgewwaden. U nec ɣari ccɣel yemɣar ak ɛerra-s Rotterdam. Wa d mayemmi-inu, nec ad ḥaḍar rekzeɣ cwiṭ. Waxxa ya mmi, baba-c axa ka idafeɛ a mmi. Samir Ɛentar. Iwa, min dawem ɣa iniɣ. Mmi qa twaramt, d aryaz tbarek Llah. Ixeddem, d axeddam, u sɣaɣ-t, yeɣra. Iwa sidi, wa s-ixeṣṣ ula d ijj n lḥajet. Illa xaneɣ tqebrem waha. Ayen i zawem ɣa nettar. Aryaz qa daniti. Wa waḥed ijra d ijj n lḥajet kulci. Ṛṛayes Ṭaher d lḥakim-nnes. Jamila. Jamila. Kkar ssenni, ma ulac ma teṭṭseḍ-nni. Batmuy. Teɛjeb-iyi mamec tendeh ṭṭumubil. Ɣa nebda s Ssi Ḥakim, i d-yusin ad yexḍeb i baba-s Ssi Ṭaher ṛṛayes-nneɣ. Awar icka Ssi Ḥakim. Iɛizz xafi baba. U rebda zegga temmut yemma, qqaɣ-as kka xzar-ac anect-nn ad tmerced, wa tɣima ca weḥdec. Rami d ayenna xseɣ ad merceɣ, ferḥeɣ. Ferḥeɣ aṭṭas. Maca rami ssneɣ illa ura netta ixs ad yawi yeǧǧi-s n Hulanda, beddreɣ, dewreɣ ijj nniḍen. Weḥreɣ ad ḥeccmeɣ, weḥreɣ tettaɣ zzay-s ad ixzar ca anect nniḍen. Walu, yugi. Minzi yeǧǧi-s n Hulanda. Min twarid dayes d aɛeffan di baba-c? Baba ijj n txawt aras. Numéro 1 di tɣennant. Icar zzit. Dɣya iteqqes-as rḥar. Maca waxxa menni teɛjib-as ad icc tiqqest. Yesxeddam taḥraymec di ssiyasa. Itɣeẓẓaẓ tiɣmas ax ma tiritt. Yessawar am iteffeẓ. Wa iɛeqqer. Icfa-yac a wlidi, icfa-yac. Rexxu cek ma tusid ad txeḍbed i baba-c, niɣ as-teggeḍ akk ccu d-ijaret. Wah! Nec usiɣ ad as-xeḍbeɣ i baba. Maca ad as-xeḍbeɣ ɛend ticṭa. A biba, irmaḥuma n yemma-c ijjin. Maɣ min dayes mara ixḍeb-ayi? Wi icix as-teggeḍ tanazul i yeǧǧi-s uma. Iwa kkes-it lfatiḥa ma ḥedd ict teḥma. Rexxu neccin qa nerha ak Jamila-inu. Xmi kis ɣa nkemmel ad kem-nerha cem. Cek zi lebda tḥeggaḍ-ayi zeg umi ǧǧiɣ d tameẓyant. Siwer a ssi lmuɛellim. Min iqqar lqanun di manaya? Ɛla ḥsab lqanun, ass-a ɣa-neɣ lxeḍbect n Jamila yeǧǧi-s n Hulanda. Ayenni wa. Atebbet a ssi lmuɛellim. Jamila yeǧǧi-s n Bucta. D aɛqiya. Iwa lɛuqba ɣa učma-c, as-d-yawi Ṛebbi ijj lxeḍba ura nettat. Tebɣa asmi ɣa tmerc. Teqqim akken texdem ccɣel n taddart. Qas mu tzemreḍ bu marra tamara yuḥ. Ɛennan-inu ɣas lḥeqq. Mamma Sɛid tigguc xir mlac. Ɣak ca n lḥaǧt nniḍen i ttanid? Wah, maca ad ihucem lweqt-inu ad iniɣ marra min xseɣ. Wa da yetqiṭiɛ ula d ijjen. Waxxa baba. Ɣa siwer, wah, siwer. Amezwaru, xseɣ ad iniɣ Jamila n tḥenǧart tameẓyant ɛad u tecna. S uya, tezdaheǧ ad tawi ca n ijjen d ameẓyan ɛad u icna am nec. Aḥǧar itudabbi ixeṭṭef ixef-nnes, qa wa tcay baba-s. Itqaṭaɛ-ayi. Si ṭawa akbar ḥeqqa ad tessiwel. Iwa siwer cek a ssi lmuɛellim. Sbeddi, qa ttwaliɣ mani wa iɛeddan. Niɣ gra nuqṭat niḍam. Nniɣ-ac wa akbar ḥeqqa ad tessiwel. Waxxa nuqṭat niḍam tameẓyant. Mara tameẓyant, rǧi tarɣa temɣa. Ma texsed baba-c ad yawi Jamila-inu? Ini wah niɣ lla. Wah niɣ lla. Nniɣ-ac ini wah niɣ lla. Lla. Icḥal ɣa tekced di ṣṣdaq? Mana ṣṣdaq, aqi-ya taɛres inna lla. A weddi rɛezz i aryaz n cnuc, nec beɛda zi ssa qebreɣ cek ad tawid Jamila-inu. Mamma-s-inu akka temmut. La yemma, wa tcuseɣ ca. Cem yuɣ nhar-a? Twariɣ wa teccid wa teswid. Weḥreɣ dayes. Rxu nemcawar d Si Ṭaher, ṛṛayes-nneɣ, i d-yusin ad yexḍeb Jamila, yeǧǧi-s n Hulanda, yeǧǧi-s n Bucta. D Arqiya. Mmi-s Ḥakim. Amec teẓrim, Ḥakim inu min ɣas iqqar-it. Wa yettsetḥi ura d ijjen, waxxa ɣir-i d baba-s. U manaya necc twariɣ-t d lemliḥ. Wa dinni bu ca n waryaz, wa itxes mmi-s ad imrec, ad ig ccwaɣeḍ. Ḥakim inu am necc. Ura netta yestehǧ ad imrec annect-nni n Lalla Jamila. U yestehǧ ad ig ccwaɣeḍ. Ura netta yestehǧ ad iraḥ Hulanda. Ura d cek testehǧed ad tawid ca n temɣart cnaw necc. Mecḥar ad tcedd i ṣṣdaq? Mecḥar ma texs Lalla Jamila. Necc wa da c-fhimeɣ a Ssi Ṭaha. Ma texs ad tawid Jamila inu i mmi-c, niɣ i yixef-nnec? Necc twariɣ aseqsi xas-t ar Lalla Jamila. Ɣari lexbar texsed ad tesmuned ljamaɛa izɛumen, ljamaɛa n Notre Dame. Tit manaya? Aseqsi-ya wa ǧi ca d amcan-nnes. Tura tid iggan izemma xas d-yarr Ssi Ṭaha. Maca mara yenjeḥ. Xseɣ ad ssneɣ man leɛyub dayes di mmi-c. Ḥakim inu d aryaz. U dayes taryazt. Awar-nnes wa d-ihekki ɣa tmurt min zimma. Wa ssineɣ manaya ma d lɛib ma lla. Texsed ad tinid, mara yemrec, ad t-af iḥekkem di temɣart-nnes? Lla, lla. Manaya d awar wa, manaya wa yeǧǧi. Maɣa wi t-innan a Ḥakim inu manaya wa yeǧǧi? Maɣa tettud meskina lmerḥuma n yemma-c? Tuɣ axmi necc ɣa deg baṭaṭa mamita, ca teqqim terɣriɣ xazi-nni tesɣuyyut, teddez iḍan, wa tt-isqarid ɣa ma teggac taqdidt-nni n weksum. Wa ɛad tannid xas rkas ɣas Yusef, ca tɛerneɣ dinni ɣa igarriɛ, igarriɛ, wa tt-isqarid. Maɛlic a mmi, ma nejj manaya. Iwa, id-nnit ɛad. Nniɣ-ac raja di ṭṭumubil, mi ɣa yafeɣ amzid ad ẓẓeǧǧeɣ, ad d-aseɣ. Cek teggid min ɣa uqeyyuɛ-nnec, darg tuyat. Di baba-c mani ɛad ḥedd nniḍen. Min ixs ad yini manaya? Wa ɣawem bu rḥeqq ad tessiwrem jarawem. Qa ḥcuma x ijjen imɣar ad yawi taḥenjart tameẓyant anect n yeǧǧi-s. Ḥcuma qa. Maɣa wi t-innan a Ḥakim inu? Lalla Jamila s leɛqel-nnes. Ad t-ixḍeb wi texs nettat. Umeɛlum ad t-ixḍeb. Qa warǧi tɣir ac tdewwxed, nniɣ ak iṣewwten di lintixabat, ula tɣir ac tdewwxed ula nettat. Hata yeǧǧi-s n Hulanda a baba. Asqat. Qa min teqqam ammu izemmar ad inneqleb kuntra-nwen. Jamila inu. Wa tsaɣ, qa yessawar wa, wallah. Si Ṭaha, tekka g wudem-is wa tiri ɣer-x, ncallah. Kan hezz. Yalla. Si Ḥakim, kat. Kat. Twer Jamila. Iwa kat. Xseɣ ad taɣ twer, twer. Iwa kat, a Si Ḥakim. Aḥmim. Iwa kat. Wa d Ṛebbi wa yeqqim ḥedd. Yeqqim mmi-s n tḥeddut. Ruḥ awi-t-id. Iwa, mamec tufid? Baba yexs akid yira. Inu c qa ttiraɣ akid-s. Wa tam-iɛjib ura d ic? Tḥacced xafi. Huyac zeɛma cek tessned belli nec wa meččex ḥedd iḍmeɛ day-i a s-ggeɣ ccwaɣeḍ. Ɣas, yemken ad tbeddred rɣezrat-nnem xmi ɣa tẓared inexḍaben. Amxumber a Badis, wa ǧi ca g inexḍaben. Amxumber aqa-t di mamec txarsen siment-nnes. Uca n ddeg. Aryaz yetraja tamɣart a s-teg ccwaɣeḍ bac ad yiri mliḥ. Raḥeɣ xer-s lmerḥuma n yemma. Txeddem di rmuyi g uɣerrabu. Tuɣa inna-yi cḥar uya, qesdeɣ ak ḍebbaɣ ad tezwiḍ ajemmaḍ-in. Arẓem, kic lmuɛellem Xinto. Mayemmi texsed ad txeḍbed yeǧǧi? Cu xseɣ ca ad xeḍbeɣ. Min ɣa d-tusid? Cu d-usiɣ ca, yiwi yenna-yi-d. Wa texsed ca ad tegged recwa ad traḥed lxariǧ? I min da ɣa tegged weḥc-c zegga temmut rmaḥuma n yemma-c? Cu xseɣ ca ad merceɣ. Mammas? Ur ka tessent ad tessiwled ak tmeddukect-nnem? Ur ka tessent ad teṭṭsed niɣ a tamcumt? Qa wellah ma ra traḥed tixḍacin g jj-nneɣnit. Qa wellah ma nɣiɣ-c. Alla walu, qa cem-teggeɣ di lla suqmut. Tifawin icnan. Xdem ur xan. Qa min ixḍaben i d am-ixḍan? Qa c din, ixḍa wi texsed. Lmuhim ass-a kem brikulaya. Ḥakim, Ɛnan, Si Ṭṭahar, Samir d Itri. Ixḍa trata i ɣa yeggen ccew. Ḥakim d baba-s d Ɛnan. Ɛnan lla. Samir. Itri. Wa? Maɣ alla? Tessensed d ack niɣ? La. Ksed ad sseqsiɣ ma d amammas-nnex wa. Wa d abu heǧǧi. Ca lḥaǧt nneɣnit? Nejḥeɣ. Nejḥeɣ yak? Maɣ wa teɣrid ca? Ad tesqeḍt ḥasan jiddan. Ruḥ, ma nɣiɣ yemma-s, ruḥ. Ma s-tekkat-nni? Min tin a ɛemmi? Ass-a sawiɣ tamennawt. Ha? Mani s-tekka tanitat? Ur tteqsideɣ ca a yemma. Mammas tarur ak d mmi-s n tḥeddut. Iẓri-hen d mqeddem Buzeyyan. Aqqac. Icna. Xuc kem ci ɣana kulur-a. D acu kulur nneɣni? Kulur-a iteɛjib-as i Jamila-inu. U mi d ay-teẓra, tegga-yi-d am unna itezmuy. Alu, mammas. Mani teǧǧid? Qa cem mliḥ? Tḥess ɣari, ar yus-d ɣam min yasan uya. Maca ɣam. Alu. Alu. Batri. From Morocco with love. Mammas d Itri ɣawren. Ih. Ugin ad ten-jjen ad awin aya uya. Ufiɣ-t. Ixeṣṣ-aneɣ ad naf mani ma ǧǧan. Ur fhimeɣ. Uca ad k-sfehmeɣ. Baba, nejḥeɣ. Iwa, rextu ixeṣṣ-aneɣ a nelmed tahulandit a Si Ṭaha. Wa ksi bu umnus, tahulandit tehwen. Kettar zi taxt, taxt, uca ad k-ssiwreɣ tahulandit. Semma am baṭaṭa xmi t-tuɣ di marmiṭa, yak? Aqa ci sduwex. Qa necc a isnejḥen. Qa necc ɣir d ultma Sɛqiya. Acimi tuɣa tuzzut i buḥbal-nnem ad tesnejḥed? Wixef tḥecced, wixef? Wah, d necc i t-isnejḥen. Ḥuma ad ayi-yawi ɣa unegga. Minzi yeǧǧi ssuma, ad t-awi Figaro ad t-tiwi netta. Iwa, ad ḥaẓaɣ ibis n wecma. Bucta-nnex iwya-d kunṭrata. Ur ncekk ad ixreǧ waɣ n Hulanda. Iwa Badis, mamec tufit min dac-nniɣ xammu? Min teggid a wečma d wenni netta. Walakin wellah ila cemteɣ qeddact. Mamec nni tayyuft-inu? Xali Buziyar. Cku ṣaref di lweqt-a. Taḥiyya. Si Ṭaha, Si Ṭaha, Si Ṭaha. Uma xas tirid mliḥ, u ad irin berra mliḥ. Maca raja a xali. Xseɣ a yi-tegged ijj n ḥacet. Cɛer a tayyuft-inu xas ddif-nnem. Mammas tamdukelt-inu thawer. Azzux a yi-t-id-tawyed. I mani txayfeɣ necc? Wa ɛawed qa mara yufi Tumas, qa tin qbel i baba-s. Wa xas min das ɣa ggen. Mara imrec i Tuma, iwi-t kis ɣa xarij. I wenni k-thawer? Wenni d ayaz. Ad iḍebbar ixef-nnes. Wa ɣari min dac ɣa ggeɣ a weddi a Si Muḥ. Iǧǧi nettat i ɣa yaxḍan ɣa unegga. Wa ɛni d bu rɛib. Necc xseɣ ad ak-ttreɣ ijj n tḥajet. Siwer, ma teɛna lḥajet? Ad tɛerrem mmi deg ufcan n wenni ɣaren s yeǧǧi-s Saruri Takil. Qa netta yuyur, yuyur. Ɛawed waxxa yeḍher-d ixes ad yawi yeǧǧi. Uca ara d-akik, necc xseɣ ad as-t-uceɣ. Waxxa ad ẓareɣ min ɣa ggeɣ. Maca qa wa dac-ḍemneɣ walu. Qa d baba da yesseqden. Qa yeɛnan-inu, ixes taḥenjart, wa ixes bu lecwaɣeḍ. U ɛawed mara xseɣ ad kis teqqim da, kis teqqim wa ǧǧu s ɣa yekksen. Ma ɣac a yemma xseɣ ad qqimeɣ da? Wa siwer a yemma. La a mmi. Dɣa mi xti la película ya mar. Iwa ar txafi a yemma. Wah. Mamec igga wa? Seqsiɣ-cem di ccarq, tarid xafi di lɣarb. S ac-iniɣ wah a mmi. Tudat. Película-nni hennit. Si Muḥ! Ici wen qɛed kti d lehmum-a? Ma ḥend d Buziyan, wa ci txeṣṣi ɣar xir. U kulci ad yeɛdel. Mi tt-iḍhan, mara ḍebbeɣ azday izi bac ad truḥ Hulanda. Ar wa mmi tuyur ɛad ay tessiwel. Tessusuf-d yixef iqqad, yak. Texsed bac ad tmec ɣer lxarij? Wah niɣ lla? Mani ɣa yaf ɣa iǧǧa Buziyan? Ar txuseqsin waha. Mani yeɛna wa xs ad t-yawi? Bas Bucta, mmi-s uḍeggar-inu. Ḍebba-d ijj n 200 melyun, iwa cɛad ɣ sserbis. Iwa mi tenni? Nɛam a baba. Ɛla ḥsab mani nni gitrin tḥeddut. Ixeṣṣ-ic ma tesseqḍ. Iwa xak ɣ kubca-nnes. Ɛnan. Igga mliḥ, ay ǧǧi wenni waxxa yus-d wada mi ticura n ṣṣuldi di ṣṣendaq. Allah yarḍi ɛlik. Yemma. U beṣṣeḥ wenni necc i t-yexḍan, necc i t-ɣa yesseqḍen. Wa iɛeddel ca a baba. Rexxu résultat teḍha-d. Ad nejj armi ra wa d-yusi ca ɣer xḍubect. Taḥenjart ixeṣṣ-as ad taggʷ. Twarebba mliḥ mi tegga aya. Tuɣa-k min yemsaɛen a mmi. Rexta taḥenjart ṣafi, smeḥ xas Sidi Ṛebbi ad temrec. Wa asma i ɣa temrec. Ad teqqim ac tɛawen ɣa ccɣer n taddart. Ad ac-nemrec i cek, uca tamɣart-nec ad taf ad ay-tɛawen ɣa ccɣer. Temrec xidi s Hulanda. Wa ad raḥeɣ Hulanda. Ma wa tfehmem niɣ? Baba, qa ad raḥeɣ zdat rkiw-nni. Mammas? Ɛla slamtek. Idri mani yeǧǧa? Wa ssineɣ. Iḍenna-t ɣar tmeddit rumin mserqa akked xarem, yugad a neɣ-ijj a nuya, nna neqqim tar ṣṣbeḥ. Uca necc iwiɣ-as-n ɣar taddart. Itri wa ssineɣ mi t-yiwi qaɛ. Manaya wa yeqqim ca tira ta. Waqila Ṭaha xak. Mani yeǧǧa mammas? Aqta-k yeddi. Ini-as tilifuni xti. Wa ɣawem mani ɣa traḥem. Jadarmiya ɣa-nni ma yiwḍen. Ɣa yuzzun xawem. Ma yehwan mi teggim. Cek ɣa yareyyeḥ ila wahan. Wa c-itxessi walu danita. A zi Buzyan, cek wa fhimeɣ. Ma tɛawaned daneɣ niɣ cek daneɣ i ixeffen? Aha, mani rhad ay teqqad? Ɛezz-ik a Buzyan, itɛawan-ik kenniw. I mayemmi daɣ tɛawaned? Mzi tɛizzem xafi. Tiwid-ayi-d chargeur. Iwa silla cictu. Aqc. A chargeur. Chargeur xu zeddit-nnek. Maca qa trisinti walu. Itri. Itri. Atta Jamila-nneɣ. S wamu, ataf ad tselkem ixef-nwen, u ad iselkem ula d necc akid-wen. Wellah ma ssneɣ. Kis mcawareɣ uca ad xzaɣ. Kker xas nazu. Mani ɣa traḥed? Ma tettud nhar n lxeḍbect-nnem? Qa wa ǧi ttuɣ a Badis. Qa mara wa d-yusi Itri, tessned nniyet u d ɣa yasan g umcan-nnes. Rexden-nni marra min nga ad iraḥ. Wa tagged, tid-nawi di lweqt. Yaṭṭan-itin, tegg dina. Merḥba Si Ṭaha, merḥba. Qim. Qim a Ḥakim-inu, qim. Imir Jamila tuẓu tawist tidet? Ya uca ma uxurren s tidet, min day zzeɛma. Tqeṣṣa akid muha. Jamila-nneɣ texs ijj nniḍen di Hulanda. A baba yeṭṭef akis taɣennant wa. Kker ḥṣat-nni ma yečča. Ya sidi, merḥba zziw. Ɣari tamɣart-inu, lalla Santimra. Ɣari tamɣart-inu. Danita teɛject aṭas. Iwa, anect n tɛejject, anect n yexḍaben. Hani ci dɣi, u dan qa trajan. Usin-tt-ic? Ad cmiɛṭan. Ixni usin-d marra. Iqqim Itri, maca qa din ɛnan itraja dya deg umcan-nnes. Ad kemmreɣ ccɣer-inu amezwaru. Ac mɛawen xas ad nkemmel dɣiya, iwdan qa trajan. Mammas yuzdeɣ-as bab-s iṛewweḥ-itt. U yeɛlem zzak ɣa jadarmiya. Mara teqqimed da wa zzak ɛnim ɣa d-iheggi imxumbar. Iwa ǧǧi yessawyaɣ. Mani ɣa traḥed? Ad azuɣ ma is ɣa kkeɣ. Yemma temmut, mammas wa d iyi-tectib, ad iqqim min da ɣa kkeɣ. Xmi ɣa tseɛseɛ ddirit, ad tafed wa taẓem. Rxed-nni wa cek ẓriɣ wa t-iẓrid. Ṣafi? Ṣafi. Yemma? Ɛemmas wa d ay-tɛiwded mamec teggid tiwid baba. Hič ttsetḥiɣ. Ac teblit mam, ɛawed-ayi. Tuɣa tessned, teẓrid teqbel ma tawid. Mi teqqared a yeǧǧi, ma texsed baba ad ay-ineɣ niɣ? Manc nec baba ɛemmas ma ẓriɣ-t, ɛemmas ma ssneɣ-t. Armi ɣas ruḥeɣ d tasrit. Itsemma wa tixḍa ca cen? Ma tɣir am neccin amkenni d-rextuni. Kif kif, kif kif a yemma. Maɣa kenniw min teggem rexxu. Wa ǧi ca kenniw i d ay-tixḍan wi ɣa yawi ɣ uɣir xafi. Cmari ɣar iteqqim a wi wi texsed, maca qa tessned baba-m. Ssneɣ, illa d baba iteggen manaya marra. U yessidef-d ura d ɛeddi iceṭṭu di taḥrat-a. Maca qa amris. Bas qad xcent kis tɛan tnabct. Kass-nni ɣa yekkayer manect in ca Allah. D Ṛebbi a nesseɛdu yina aceṭṭu n xwan s dɣa mmi-s n tḥeddut. Imara wa d-yusi? Ad nessif mmi-s n Si Muḥ. Mammas! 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 Imi texsid a wid yeǧǧi? Qqim xenni tessiwel. Ha? Min wenni? Nniɣ-ac mayemmi texsid a wid yeǧǧi. Min zi nec rziɣ rebda xseɣ ad awiɣ ca n ict n tiri di lxarij. Min zi nec teɛjeb-ayi tselmant n Hulanda. Maca cek tbuhruyed x Jamila wyac. Tmettiɣ xas. Zeg wami tt-ẓriɣ rexxu ca n 3 iseggusa, trajiɣ ɣa melmi tt ɣa xeḍbeɣ. Meskin iḍher xas illa itexsid. Maca qa netta yenna qa t-xseɣ Hulanda, wa ǧi ǧi s Hulanda. La, semḥ-ayi a bucta-nneɣ, yenna-c itexs taṣedmant n Hulanda. Kif kif, mxelɛent-i? Xzar, xzar meskin, itbuhruy xam, cemɛed dayem lefhamt ɛad. Yemma, yemma, ccewɛet-iw a ɣari. Tzemmad ad ayi-tecned cwayt zi tbuhri-ya xafi tbuhruyed? Wah. Ini-ayi ca ḥacet i zi xasneɣ. Siwer, yalla, iwa siwer. Buhri xas. Iwa siwer a ṣaḥbi, maci c ɣa isiwren g umcan necni. Iteqsi waɛdis. Ha mliḥ, i mayemmi? Ggdeɣ. Ha mliḥ nneɣnit, i mayemmi teggded? Amek i iteqsa uɛeddis? Iteqsa-c uɛeddis xmi iẓẓar Jamila wyac. D tayri, netta i iteggen ammu. Wa ssineɣ. Meskin itsetḥa. La, wa ǧi ttsetḥiɣ, nec wa ttsetḥiɣ qaɛ. Maca wa ufiɣ min as ɣa iniɣ. Iwa tyucca zi cxek. Iggad, iggad. Ini-aneɣ ma texsid ad tegged di lxarij. Ad ggeɣ lecwaɣeḍ. Slem-ayi a baba, slem-ayi a baba, ad awiɣ. Si Ṭaher, tzemmad a ɣ-tinid mayemmi txarṣed di remrac-a? Ttuɣ, waqila ad qqimeɣ. بسم الله الرحمن الرحيم. Sidi Rbucta lmuḥtaram, baba-s n tḥenjar. Lalla Rqiyya lmuḥtarama, yemma-s n lalla Jamila. Xači Cettu lmuḥtarama. Ixra n ckiṭen, mana xači-ya? Si Lmuɛallim lmuḥtaram. Sidi mmi Ḥakim. Amezwaru, samḥet-ayi ad awem-d-ɛawdeɣ mamec d-yusa uxarres-inu di remraca. Necc di lḥemla lintixabiya-inu, ɛla ḥsab lbaramij lintixibi ɣari tuɣa, tuɣa waɛdeɣ qaɛ imezzaɣ, lmuḥtaramin u lɣayr muḥtaramin n jjmaɛat-nneɣ, ḥuma a neg lɛalaqa jar ljamaɛa-nneɣ d ljamaɛa n Rotterdam, a neḥkem mmi-s n tmurt-nneɣ. Ini-aneɣ mayemmi texsed ad tawid taḥenjart-a g ajris n ssiyasa yexwan. Aseqsi-ya d lemliḥ a xači, a lalla Cettu. Ata wa iɛedder ca n tḥenjart amecnaw lalla Jamila, ad tmerc ca n ǧi-m lqel ṛṛayes n ljamaɛa. U necc ɛawed waǧeb cnaw iḥenjaren imeẓyanen n Bẓuẓ-a. Qa ɣa ad awḍen di wac ad yessemḥen. U ixeṣṣ kenniw ad tessnem, necc ɣari ij mecruɛ siyasi ijtimaɛi yemɣar s waṭas ad yenfeɛ ljamaɛa-nneɣ. Qa netta remraca wanita da isem lmenfiɛa tameqqrant i wigdud-nneɣ. Wa ɣari min d ac-ɣa-ggeɣ. Tuɣa xseɣ a kem-ggeɣ. Maca mamma-s truḥ teɛlem zik ɣer lqayed. Tenna-s belli qa-c ɣari da. Mamma-s ɛemmas ad teg manaya. Ad yiri. Maca mari wa din uma-s n wac k-iḥemmlen. U ɛad ktar ad yadef deg umcan-nnec ad yexḍeb yelli-s Hulanda. Maca taḥenjart tameẓyant, cnaw yeǧǧi ca, Allah yehdik a Si Ṭaha. D amezwaru necc wa ɣari bu yeǧǧi. Wis tnayen, necc waxxa ɣari 50 iseggusa, aqa-yi d ameẓyan di kulci. Wis tlata, aḥeqq Sidi Ṛebbi la tufa rxaḍar. Minzi xa ssneɣ belli min teqqaḍ amu d tidet? Ad am-wardiɣ ṭumubil-inu ɣa ǧa matricule ibedda s lḥarf ljim, amecnaw isem-nnem icewwaren Jamila. U ljim-nni d azeggwaɣ amur-inu. I man tenfeɛ-nneɣ neccin zi remraca? Ma ɣwa d amenni ca uma n Buziyan. Ar mani a xali Buziyan? Lqayed iḥdaj Itri. Ura d neccin neḥdaj-it. Ruḥ ɣer ccɣel-nec ay ayyaw, u tejjed xali-c ad ig ccɣel-nnes. Xali, qaɛ min teggid aqa tariḍ iṣewwar. Ca nra ma yenna ccix-nnec. Qa tessned min yeɛni ad txedfed bla ma tḥebsed? Tarbiḥt. Twalam mara ictabi, in ca Allah, merceɣ lalla Jamila. A nirit marra-ytneɣ mliḥ. Sidi Lbucta, lalla Rqiyya, lalla Cettu teqqid ɣari zik cwaɣ d Hulanda. U Buziyan teggiḍ lmqeddem-nneɣ di Rotterdam. Wala cekk a Ḥakim-inu. Wa teggeḍ xicet buzzaf. Texsed cwaɣ d Hulanda. Iffeɣ-ic wemnus. Qa d baba-c. Si Ṭaha, kulci tennit wa yeqqim ca. Ruḥ ura nekk aqt ɣer Jamila-inu. U d Ṛebbi yeqqim mmi-s n tḥeddut. Wah. Xintu, kasid fihi. Alu. Zi ṣṣbeḥ necc traɣiɣ-ac-d walu. Mani s tekkid? Min teqqaḍ? Wah, aqa danit. Jamila-nneɣ texs akic tessiwer. Hey, ẓriɣ marra mi ṣwaḍeɣ ɣari da. Ruḥ ad ɛelmeɣ ijadarmiya. Tax. Marra mi nṣewwa iɛḍu-d ɣer ddriv-inu. Itri ɛad wa d-yusi. Wasif d mmi-s n Si Muḥ. Qa rweqt d rweqt, rqanun d rqanun. Raja. Ɛad ɣari ij useqsi Si Ṭaha. Si Ṭaha nfedda akis. Maca necc xseɣ ad t-seqsiɣ. Seqsa, seqsa. Seqsa x rxaḍar-nnem mamec texsed. Waxxa d-ɣayes mmi-s n tḥeddut. Manaya wa iɛedder, rqanun d rqanun. Cek ṣafi nfedda akic. Ij n aseqsi waha. Minzi xa ssneɣ tidet tarzud ay tawid? Mimma nniɣ-am yeqqim ɛad. Ur ddiɣ ar ssiwer waha. Iwa min iqqimen ktar i immatricule n ṭumubil i dam ggiɣ dis rḥerf n ljim? Jamila, dewwreɣ amcan-nnem. Ini-as a yemma, ini-as. Raja cwit diha, raja. Nniɣ-ac, mara wa c-teqber a c-tawi, ad teqber ad ay-tawi d necc. Ixeṣṣ-i ad cawareɣ rḥizb-inu ma ad iwcen-teskeyyeḥ ma cem-awiɣ. U ɛawed ixeṣṣ-i labudd ad cawareɣ rrayes n Rotterdam. Qa ɣar-i kis ccarika niɣ lla? Ura necc ssif fayk yiwem di ccarika-nni. Maci cwaɣ ɣam bu cwaɣ d Hulanda. Ma ɣa c-qa yenɣa-k. Ma qa s winni mečč ɣa yeǧi s Hulanda, xa cwaɣ d nni. Kenniw marra d iḍemmaɛen. Qa d azum yeǧi s Hulanda ad awem-tegg recwaɣeḍ. Kenniw wellah ma d iryazen. Tcarem x temɣart ad awem-tegg lmusteqbel. Mara cek a mmi-s n Si Muḥ, xeṣṣ-i tawid Jamila-inu ḥuma tegged recwaɣeḍ wahani. Ncu, zeɛma ur ǧibu. Slama ya baba, slama ya baba, ad awiɣ yeǧi-s n Hulanda. La, mara wa iɛedder. Ṣafi teɛdu truk, tuzza ɛeṭṭa. Cek waɣ-ak bu rḥeqq. Minzi wa k-icekmel ca iseqsan. Ini-yi a Itri, ma ula cek texsed ad tawid yeǧi s Hulanda x recwaɣeḍ? Wah. Ṣafi, necc d wa i qebreɣ ad awiɣ a baba. Ya mebruk a Si Ṭṭaher. Wa ssen melmi ɣa yegg urar. Xari, marra vidyuwat-nni ṣewwaɣ, sseɛduɣ-ten ura da. Ɣar-i tilifun-inu. Wa ma fayt s tidet. Cḥal tenwid ad tukced di ṣṣadaq? Kac ksniɣ-as. Qqim da. I cek, cḥal tenwid ad ay-tuced di ṣṣadaq? Vive ɛenti! I necc melmi d ay-tucid armi pantaɣ acewwaf meṛtayen? Wanni armi saqaɣ couleur n Hulanda.